no nigo umuri kito dipani asanya anya kabago gutwariganira orobot rwabene anne mono igoro ya magendero aliya gana takana kiwa ase orogongo rwo gusiasiri kuri alero nigo muri dipani asanya anya kabaga kumurikira obwagachi gose epara ye manyikata buna interchange eyere aye mugose entangani nane nero yokere sorongo rwo gusi ase ye epara ye birengo ebyo orobot yo mnaro gocha sembe me yorogongo rwa gusi county ya Kisii nigo yanyora asentunde ntangani epara enene gose interchange yekubwata epara enene ya Kisii Kisumu naboigo epara ya Kisii Migori wetera omochi osuneka asetaro yegitaseni kiagatembe gyokomerekera amagenderero anene kurwa serikali enene nigo tokomerana no mugaka aserieta Paul uyogotoerera igoro yorogongo roiga elieta amburuka Paul nyamwali seitana na akorukunya bikondo seven brothers abantu bari ku seven brothers lintwe akieri abantu bari kurukuba makulimea abagisemba abakrisanto nyangure so barenge abwate igarachi ari kurukunga UK Motors abamba arenge bachage elieta bari kurukwa senge totoko yomo aba ukurarira bonzi maiga yokwagachwa wepare yeiga nengana anene gati y'abamenyi borogongo rwa Gusii bagenderete kogokera atatiga okobuna kweri chiko anene kurwa sabarundia interchange bagacha nengiya utatiga bagendi baito mono abeji pigipigi mbajete kosi ande mbali komanyanga ngakipare yegutumeka era karoji para imene kare para re para miaka ya maiga chinseme chiga nigo chiarenge orosano ronene kurende maiga ya magacho yekerero nigo chinseme chiga chiarorekanire gokina ya disur kino mukachi nyamatara berange miaka 30 ani binyumba byalenga ale bisempa mali lakini korango bwasi okumbo chitwe para korokane para yarokanire pero mentira ansaba tawakansa kwa gachi binyumba birenzi ndio kuna kwa mwaka 2015 chigora bachiarokane ona sikuri mata ya gara banero antangani achage tororo kareto boro binyamatara ekerongo gyo ichumi anene imeyorogongo rwa Gusii nigo kegenderete gukina asogutwara ogosemeria gwankyo boigo ekerere kenene kyogokea kweme basokano yepara gaki oru bagacha na matiangi commission yepare ya interchange mubwa ya commission yepare gansa kolemu ekale mwegarate nange myake bera ndabagara sumbuke rusi lakini kurubesera ngaya era bona takabeto rugende ngwe tu garage ko kiega para mbiri ura umboro kanita ama tukama yangu ara kanyaranga na wane trerete ndanga no musiro yara chigoda unjire nyamatara yasira siriria mangana mange yemebase kone para yake ire era abantu naende nkorero torabanta muna kino montere bandu kerongo gendi ngari na bongo rendo mundu webigina manyanga bongo njokera onda bote ngore no mundu webibiga gara na bara chariyo paka onege ndomuta ndakora ake kunga interchange yarenga naro yaronera na boke ngumbo ayo nyora interchange so gonjo karaga kwacha gusukwa ndo cyo sabana miaka 5 yegushimutunera abigo kwa sababu gani etaoni yabirenke abantu bano bagusuka gocha era nyako ibwe ndana bate kurumanga kurwe myaka ya magendo nga gota uninchi arenga ya nyamatara abantu kwate chigota unyangisa eso kubara kurumate somaga de karagaraga somaga de chire inye kere nye gondo jinge biasara ndiro aro koimuka itaoni ngona koimuka rego sekta yoborindinero techetiko tigwa magega asogo kinoko security ni faktiwa ya chagete korokana nga security ya chagere bapanga akere serikali abegetenga koratere nyumba 10 ne byondo kende kya community aliyo bwari bwachagete gushira nyamatara bugasira obwachagete kurusune kasune ko mande uno mwe byare ko bwatu nesta area ko beka kwera abantu bona bali barenga na bayiba koba bagatamu limonto rwete no mwana ore maremo ko bukendu kwa mwigwete nga kende bukendu muziyo mungaini omanyire sana nga muziyo mungaini nasirete tayo o mwana oyo limonto ko rubirije kambi ndobugatire nera gati kabira emigonde aso urwali ojo mujo urwa oyo burika
ali usouru na menya tari ali njira nyare ngo twari gutira twaso achinka lakini turuwete bridge ka mitoro ikagatika tiubo ngondo igati abantu bakaruma abandi bawututangana tukaitira abantu bari sabari jabo bari batangana baje bakatutanga burugo n'abaguruma batanga mai tukaura urwe bintabu lakini abantu bari kibanza abari korware nonya nabo sector yokoniwa kwa marimo nigo amaguri arorekanire gutira akabere no ne biasaraga ndirige development yerega abono isoko ryo buri munga abono dangori mu buri 50 gobora abonyora about 2 million Uchimata kabanga ngwasko uchimata ni merisabu asili ni kanunda na bora nyora na 1.2 kinga nge pale ya reto bwasi kwa tauni kanokananga ya osukire bwe tauni ya ikenya masara no tauni ya ikenya ero 50 band radio kanga milioni sana neno lakini ngakielia pale karaba twale kwa ni milioni ibere oyo ramo kabisa ni sato ebi nebirengererio by'abamenyi borogongoro iga igoro y'obwagachi n'amagendero korwa ase serikali yanene ekero barosi itachenche barua baikatara jambiri bakangarosi roundabout ra jambiri babekira roundabout yena no echirere egere chigari chinyori bagaliogo etabia ona ali bachite bakajitigera tra jambiri aliga alibono ejamwe ona ado amechande kuroiga ase palenene ya Kisii Kisumu Kisii Migori interchange ya Suneka eliane nkoro kwa Dipon Asanya.